Ang Kokborok Sahitya Sabhani wngwi Tiprasa Borok channel no belai khe hambai ma rwo. Norok chwngno kok swngnani phaimani bagwi. Tini chwng oro kok boi mela o phaijak. Chini Kokborok Sahitya Sabhani bo kaisa stall tongo oro. Abo chwng jodio bisi thang bisi brwi chwng jodio kari manliya, kari oro Kokborok Sahitya Sabhani stall chwng oro rwi maya. Hai phano chwng taklai oro Kokborok Sahitya Sabhani kaisa stall rwimani bagwi belai khe mela committee ba bortoman sorkarno bo chwng hambai ma yapharo. Tamoni himba chini Kokborok development ni bagwi omdo hai boi mela rogo ba book fair o chini language base, chini mane Kokborok base chini stall tongnani obossoi no dorkar. Hingke abo hai chwng oro chini Aitormani tongo, Komni tongo, hingke Kokborok Sahitya Porishod ni bo tongo. Omo hai chini stall Kokborok base, aboni bagwi chwng kha khlaio. Chini je kisa misa swimani bisingtwi phano je Kokborok porinai muchungnai borokni je boini chahida, abo kisa misa phano abo chwng rwi mankha na hwnwi chwng uansugo. Hai phano chwng chini Kokborok swijak boi ba bijap rok tabuk phano sufficient ya. Jodio abo chini university porjonto Kokborok MA chalu wngjak, abo khubui no kaham ekta dik. Hingke a Kokborok chini je language ba chini Kokborok no teibo develop khlainani hingke chini teibo switai tongo. Chini next generation ba chini student rok, chwrai rok teibo bwskango aguk phaiwi omo hai bijap rok swinani dorkar, sudu koklop tei koktang, kothoma, amtwi rok chini swinani teibo chaitogwi swinani dorkar. Chwng teibo chini Kokborokni kono boi rok swi chini Kokborokni kathamono chwng teibo kwrak khlai tisanani. Aboni bagwi chini je phainai bwskango tei phai tongnai chini swi kwrwng rok, borok teibo agugwi phainani nango. Hai khe se chini je Kokborokni je chini obhab wng tongmani swi kwrwng ba swijak boi, abo hai puron khlainani hwnkha hwnkhe borokni teibo chaitoknani dorkar je kwtal generation rokni, kwtal young chwrai rokni. Hwnkhe chini o Kokborok Sahitya Sabha to tini niya. Omo 1972 sonni thekeno chengjak, songchajak. Aphuruni siming tabukbo Kokborok Sahitya Sabha no Tripura rajyo o Kokborok swimani twiwi, boi karimani twiwi ekta sthan nai tongo. Omo hai pasapasi teibo oko chini Kokborok based organization ba chini songstha ba bothop omo hai chaitoklai tonglaio, abo kaham ekta dik. Chwng sudu Kokborok chini language ba bijap siming ya, chwng bijap bolte chini je dictionary ba kerang ba bekaron ba grammar, amtwi rok chini teibo lekhamung, amtwi rok teibo chini kok, chwng bijap karinani chini dorkar. Chwng taklai abo hai chini jemon chwng karikha Kherengbar hinwi koklopni kaisa boi, aboni logi logi chwng dictionary bo kaisa Kokborok to Kokborok dictionary khulokha. Hwnkhe tai lekhamungno twi bo kaisa boi karikha chwng, abo hai teibo chwng chaitok tongo. Chwng thinango teibo phaikha mankha hwnkhe chwng teibo kaham kaham chwng abo hai naharmung twi nai chini bijap karinani chwng chaitogwi tongo. Phaidi chwrairok teibo agugwi phaidi. Jara school o porinai, college o porinai, university porinai, bongni teibo daitto borok. Karon chini to generation bai se chwng thang tongnai, hwnkhe chwrai chwrai rok, chini generation rok abono phai yachak sokya hwnkha hwnkhe chini development ni ekta chwng ekta obhab wngnai ba chwng aro gap wngnai. Hwnkhe o gap no chwng fill up khlainani hwnkha hwnkhe kwtal kwtal generation jara swi kwrwng borok aguk phainani uchit ta. Omo haino ang uansugo, abo haino ang jotono no kobogo, jara chwrairok swina kwrwng, ba swina kwrwng siming ya, jara swiya tabuk bo hachalo boi bai hachal tongnai swinani beparo hachalo tongnairok, borokno bo ang koina muchungo, teibo chaitogwi phaidi, swkango teibo agugwi phaidi, swinani khainani beparo chini swimani bisingtwino chini history, chini language teibo chwng develop khlai mannai, omo haino chini chaitoknani uchit, ang hainwi kha kao ta. Hwnkhe taklai to chwng 26 tarik February ni siming tabuk khwna jora chini boi mela tongo. Hwnkhe khwna ekta birat ekta chance nanani chini uchit, karon khwnano taklai bisini bagwi last mane paithak. Hwnkhe o chance no joto no chini o stall o phai Kokborok Sahitya Sabha chini gana gini teibo Kokborok ni boi ni stall tongo, aro rogo phainai boi painani wngthung, utsaho rwnani wngthung, abo haino ang jotono no koina muchungo ta. Aswkno, hwnkhe ang Tiprasa Borok o channel no ang haino hai hambai ma yapharo.